Silakan. Dia sudah menunjukkan 20 ini. Kenapa? Ada kan? Tapi pandangan, nah itu biasanya itu misalkan kita ini ada Allah kehendak kita ini kayak apa, kan orang banyak yang nilai yang masalah di gereja kan, orang gereja kan lebih banyak ya, artinya pengikutnya lebih menekankan peraturan gereja, walaupun hukum kedua yang ada di sebenarnya bumi itu bulan, dia orang gereja dia orang banyak ada ya, jadi pasti ada yang orang banyak ada tahu itu. Sadia juga digunakan tawar. Contoh zaman Nabi Muhammad, nah contoh itu Muhammad tapi cinta dibenci, padahal yang benci siapa? Ya itu kan. Kan kebanyakan karena masyarakatnya mau pasti Nabi, karena Nabi ada perilaku yang baik. Ada awalnya ada sedikit ya. Ada pemikiran. Makanya pandangan orang itu pada jujur tergantung ilmu yang kita bidik ya Pak. Pandangan lebih ke aturan besar, ke norma. Iya. Ya. Makanya awalnya Nabi Muhammad itu kasih anggapannya orang sejarah ada yang sesat karena norma-norma yang ada di untuk makan dulu kan tahu dia sesat. Bukan itu ya. Waktu kita sudah selesai. Saya serahkan pada Pak. Silakan Pak. Ya, terima kasih. Diskusi kita malam hari ini cukup seru. Banyak pertanyaan-pertanyaan yang sebenarnya ini perlu waktu untuk kita sama-sama pikirkan dan sama-sama kita jelaskan. Tentang aksiologi, tentang epistemologi, dan diawali oleh ontologi. Kemudian kita bicara tentang etika, bicara tentang nilai, bicara tentang pengaruh lingkungan, bicara tentang etika yang mempengaruhi seseorang. Jadi di dalam pandangan filsafat, dalam pandangan aliran-aliran filsafat, tadi juga ada membicarakan tentang postmodernisme. Jadi aliran modern dalam filsafat. Jadi kalau selama ini kita sudah mempelajari aliran-aliran klasik di dalam filsafat, lalu berikutnya kita mencoba memahami aliran-aliran modern di dalam filsafat. Nah sebenarnya pembahasan filsafat itu ya pembahasannya berkisar etika, kemudian bagaimana kita berpikir agar kebenaran itu bisa diperoleh. Nah intinya begini, kita itu kan berusaha untuk mencari kebenaran, dengan sungguh-sungguh, dengan mengupayakan apa yang ada pada pikiran kita, apa yang ada pada kita. Nah tetapi seperti yang didiskusikan tadi, kebenaran itu sebenarnya bukan diukur dari banyak sedikitnya pengikut, ya kan? Jadi kalau ternyata banyak manusianya yang berpendapat, belum tentu kebenaran ada pada yang banyak. Jadi ketika kebenaran itu dilontarkan oleh orang yang sedikit, lalu dia dianggap salah, ya itu harus dikaji lebih dalam. Ketika Kopernikus atau Galileo Galilei dihukum karena dikatakan salah, itu karena memang pandangan sebelumnya yang mempengaruhi opini sebagian besar orang. Nah jadi intinya begini, terus berpikir, terus mencari kebenaran dengan berpedoman kepada kaidah-kaidah berpikir yang benar. Oleh karena itu, cabang filsafat aksiologi itu tentang nilai,
tentang nilai. Jadi kemanfaatan sebuah pemikiran ketika kita mempelajari ilmu hukum, ketika kita mempelajari ilmu ekonomi, bermanfaat tidak? Nah, itu yang dikaji. Nah, kalau kita mengkaji epistemologi, bagaimana prosedur untuk mendapatkan ilmu itu? Cara yang kita tempuh. Makanya itu tadi kanlah epistemologi itu menyangkut sebuah proses. Nah, kalau aksiologi itu tentang hakikat. Seperti yang disampaikan oleh penanya pertama tadi, si Hilya ya, menanyakan. Jadi karena memang segala sesuatu itu ditanyakan dari hakikat awal. Kita berpikir secara mendasar itu pasti berbicara tentang hakikat. Berbicara tentang dasar dari segala sesuatu itu. Jadi kalau hari ini mungkin ada sesuatu yang masih remang-remang, insya Allah nanti di kesempatan lain kita akan coba hubungkan, sehingga di kesempatan akhir dari perkuliahan kita sudah bisa mendapatkan sesuatu yang lebih bermakna tentang yang kita pelajari tentang filsafat ilmu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya silahkan. Jangan lupa isi chat di Zoom dan Classroom.